Hello baby, a ni kombela swa ku mina na wehe hi hambana ni nge he swi koti ku ya mahlweni. Yo driver ya marhandzu. Driver ya marhandzu ya tivonisa xem. Van'wanyani va khandziya kasi van'wanyani va chika. Van'wanyani va tshame ka xitulu xin'we va ri khume kasi van'wanyani va tshamisekile va ri voxe. Vanhu va khandziya movha va nga tshunxekanga. Movha wa wena i swivati miri hinkwawo. Vo tala va sala na swivati swa le moyeni, wena onge a wu na wona maphephe yo chayela. Phela masirha yo tala ya vangiwile hi wena. Driver ya marhandzu se u famba graveleni, mara mpelampela u huma xikontirini. Ku twala vu yowe yowe ndzeni ka movha. Va ha ku cata kambe se va rila hi wena. Mawaku lava va nga boha mabandi ya nhlayiseko. Movha lowu i xikorokoro, wu dlayisa vanhu ku phuxa. Mina ndzi ri hambi wo ni siya a ndzi nge ku hlongorisi. Swa ku hi suka kule swi nge ni pfuni, futhi yima ndzi chika, hambi wo teka ni cinci. Driver, ndzi ri mina ndzi siyi ndzi ta ba hi milenge, ndzi khomeli ku nghena ndzi huma la movheni. Kambe sweswi ndzi nge he khandziyi nakambe. Mina ndzi kolwe hi yo oxa, yo sweka yi ta wupfa ku ri khale. Nguva ya swa marhandzu mina ndza yi pfala.